Helo a chroeso i Sesiwn Sul. Dyn ni nôl am Rhaglen arall gyda fi, Evan Fakelove. A fi, Griff Roberts, am y ddwyar nesaf, mae gennym ni lwythi ar eich cyfer chi. Felly gwnewch yn siŵr bod chi'n aros gyda ni. Evan, ti'n mwyn rhoi bach o esboniad am beth sydd gyda ni i ddod? Ni'n cael Harry nôl, wrth gwrs y King gyflwynydd, sydd ddim wedi bod mlaen ers i ni ddechrau ym mis Awst, yma. Mis Awst neu mis Medi, rhywle o gwmpas amser yna. So mae hwnna'n gyffroes iawn. Bydd yn dod nôl. A hefyd, ni wedi adfanso wythnos yma. Ni wedi symud ymlaen o Skype. A ni nawr ar Zoom. Mae'n bach yn gyflwynydd. Technolegol iawn fan hyn. Ni'n gobeithio bod hyn yn gweithio yn well na'r peth diwetha. Fi'n gweithio bod yn symud yn well. Croesi bysedd, ond felly, newch yn siŵr bod chi'n aros gyda ni am y ddwyar nesaf i wrando y gerddoriaeth orau a gwrando ar y sgyrsiau mwyaf difyr. Mae nawr yn amser am y pwnc llosg. Hwre! Hwre! Bach mwy o enthusiasm, please, Evan. Hwre! Fi'n teimlo fel ni angen bach o fel jingle am y pwnc llosg. Ni byth di cael jingle am y pwnc llosg. Na, ond o'n i gael un, fi'n cytuno yn llwyr. Jingle, jingle, little star. Na. Na. Pwnc llosg. Griff a Evan yn dadlau am dim byd. Dim byd. Beth yw'r pwnc llosg? So'r pwnc llosg gyda'n yma, syniad Evan yw hwn, fi ddim yn cymryd y credit am hwn, peidiwch meddwl mai fi oedd ti dod lan gyda hwn, yw Sesiwn versus Scampy. Achos, wythnos diwetha, controversial opinions, wythnos diwetha nes i trio Sam am y tro cyntaf. So sue me. Beth? Fi'n gwybod. Am y tro cyntaf erioed, wythnos diwetha? Fi'n meddwl, sdim cof dy fi o erioed bita salmon cyn wythnos diwetha. Salmon yw'r bwyd mwyaf iachus mas yna. Fi wastad yn teimlo, pryd ti'n googlo fel bwydydd iachus, llawn protein, llawn pethau dal, fel salmon wastad yn dod lan. Fi ddim yn googlo bwyd iachus sy'n llawn protein a llawn pethau da, so fi ddim yn gwybod i fod yn onest. Ond, Evan, ys gen ti farn? Wel, fi'n cymryd bod ti newydd sort of rhoi gwybod i ni beth yw dy farn ti, ond ys gen ti farn cryf am y pwnc yma? Mae'n dibynnu ar y mood, really. Wel, salmon... Bys well fi cael salmon yn fwy aml, achos mae'n well i ti, a mae'n eithaf teimlo'n dda. A mae'n sy'n blast anyway, fi'n really hoffi salmon. Ond mae scampi'n really nice, fi'n hoffi scampia chips. Fi'n hoffi mynd i fel bwyty a cael scampi chips a mushy peas. A maen nhw'n rhoi fel cream na i ti, sy'n really nice. Fi'n hoffi scampi oherwydd mae'n flasus. Dyna yw really yr unig farn fi'n gallu dweud sy'n gen i am y pwnc yma. Nes i trio salmon, oedd e'n neis, oedd e'n just yn blasu fel fish. Sa'n gwybod beth arall fi'n disgwyl yn fras i fel i fod yn onest, ond oedd e'n ffain. Os well ti salmon neu scampi? Bydde fi ddim yn gallu ateb y cwestiwn yna. Ddim eisiau offendo unrhyw un. Fi'n mynd i aros yn neutral ar y pwnc yma. Waw. Ni'n eitha neutral. Sa'n credu bod ni wedi dadlau digon, ond dyna ni. Dyna dy pwnc llosg. Newn ni greu'n really dadleuol wythnos nesaf. Anyway, chi wedi bod yn gwrando i fi a Griff hyn, ond mae rhywun arall newydd ymuno ar galwad Zoom. Pwy yw hyn? Hello, boys. Hello, Harry. Hey, Harry. Sut oed ti? Hello, good. Iawn, diolch. Sut oed ti? Ti'n gyffroes i fod nôl? Ydw, mae wedi bod yn rhy hir. Ydy mae dechrau mis Medi, efe? Dwi'n credu. Ti o gwmpas yr adeg na. Ti'n mynd i'r brifysgol. Mae wedi bod yn spel. Obviously, mae dan amgylchiadau tipyn yn wahanol, ond mae'n neis iawn cael ti nôl fan hyn ar y raglen, Harry. Ydyn, mae'r sa'i di wneud sesiwn sil trwy recordio Zoom o'r blaen. Na, mae'n brofyd eitha random. Dim ond ail tro ni'n neud fel hyn, felly mae'n newydd i ni hefyd. So, ni'n gobeithio bod e'n gweithio. Croeso bysedd. O leia mae'r lleisiau yn cael ei darlledu o'r gwmpas canon. Ni'n ffain. Ni ddim yn siŵr iawn beth yw'r amser, ond leia mae gyda ni gynnwys. Na,
Fi'n jocan, fi'n siŵr bod yr ansawdd yn wych. Ie, wrth gwrs yn fod e, sesiwn sy'n yw i. Yn union. Cynnig sy'n geiriau sy'n bwysig. Ie, yn union. Harry, beth ti wedi bod yn neud yn y prifysgol? Gormod. Lot o waith. A hefyd lot o dim byd. Ers symud allan, dwi wedi ffeindio bod mae bywyd prifysgol yn eitha diflas. Pan dych chi wedi symud allan a ti wedi setlo, mae'r ansawdd o waith mae rhaid i chi wneud yn y prifysgol eleni yn wahanol i'r flwyddyn cyntaf nes i flwyddyn diwetha, mor wahanol, a dwi'n siŵr blwyddyn nesaf bydd hynny'n cynyddu fyd. So lot o waith, lot o bod yn brysur, ond lot o hwyl hefyd yng nghanol y stress a'r deadlines, lot o nosweithi allan yn Caerdydd, lot o morning after hangovers, ac ond lot o hwyl, a dwi'n siŵr mi fydd hynny'n cael ymlaen blwyddyn nesaf fyd. Ond brysur yw i. A nawr dwi'n stopio. Sydd mor odd. Ie, mae'n really odd. A ni wedi gorffen ysgol hefyd yn amlwg, so mae hwnna'n odd hefyd. Mae'n jyst i gyd yn odd iawn. Ond, wel, dyna yw'r sefyllfa rydyn ni ynddi, a mae eisiau ni just adapto i'r sefyllfa. Ydy. A dwi'n credu mae pawb ar hyn o bryd, mae mwyafrif ohono ni wedi adaptio yn eitha dda i beth sydd wedi cael ei cynnig gan y Llywodraeth a beth sy'n cael ei cynnig gan dymod fel Tesco's maen nhw'n wneud ar hyn o bryd, ac pethau fel yna, be mae pobl a'r cwmni yma yn implemento nawr i stopio'r spread o'r virus yma sydd yn poen yn y benol. Ie, pendant. A os ydych chi dal yn mynd mas, peidiwch, aroswch adre, please. Ie, aroswch adre. Ie, na'r motto yn dweud. Ie. Felly, Harry, mae Harry gyda ni wythnos yma, mae yn ôl. Fi'n credu mynd i cael Lauren wythnos nesaf hefyd, sydd... Oh god, pob luck. Ie, bydd e fel Sesiwn Seal reunion, bydd gyda ni'r hen favourites i gyd. Ie, erbyn diwedd Ebrill, bydd pawb yn jyst ar massive... Ie, fi'n gwybod. Bydd hwnna'n eitha cool, actually. Pryd mae'n fel anniversary? Ie, dyna ni tynnu hwnna. Dwi'n credu tua Pryd wedi dechrau? Tua o gwmpas Ebrill Mai, dwi'n credu. Nath y sioe ddechrau da Ethan a Gela. Tua 2 blynedd yn ôl? Tua 2 blynedd, dwi'n credu. Mae'r sioe wedi bod... O, bydd eisiau ni ofyn i Einid am y dyddiad yn union, a wedyn gallwn ni cael parti penblwydd Sesiwn Seal. Gwych, virtual parties, dwi'n hoffi'r hwnna'n farian. Yeah, hoffi'r sound of that. Esgus am gacen. O, brynu gyd prynu cacen ein hunan, nhw. Ie, gallwn ni wneud cacennau ein hunain, a wedyn bwyta nhw ar ben ein hun. Ni mor sad yn ni. Na, byd ni ddim ar ben ei hun, Pa fath o gacen bydde ti'n neud, Evan? Pa fath o gacen? Pa fath o gacen bydde ti'n neud? So gyda ti y dewis o unrhyw fath yn y byd. Fi'n eitha hoffi lemon cake, ond fi hefyd yn hoffi carrot cake. Diddorol. Be amdano ti, Harry? Mae rhaid i fi angytuno'n gwbl da ddewis Evan. Beth yw'r pwynt yn carrot cake? Savoury and sweet. Just un i'r Exactly. Best of both worlds. Wastad cacen siocled. Pob tro. Ie, mae hwnna'n ddewis da. Fi efo yn hoffi coffee cake. Mae hwnna'n ddewis eitha amhoblogaidd, ond mae'n rhaid neis. Be? Mae hwnna'n bourgeois, iawn. Ydy. Wel, hwnna'n just yn disgrifio fi, really. Ys caffeine ynddo fe? Ie, mae actual coffee ynddo fe. Chwarae teg. So dyma be mae... Mae'n buzzed off coffee cake, ond it's actual coffee ynddo fe. Oh, gosh. Dyma fe mae quarantine ti'n neud ni, guys. Ie, fi'n gwybod. Wel, yn America, mae gen nhw rhywbeth yn enw coffee cake, ond dim actually coffee ynddo fe, ti just fod bwyta fe gyda coffi. Ond ti'n fod bwyta unrhyw gacen gyda coffi, in my books, anyway, so... Dyna rhael gwych. So, anyway, sorry. Rant over. Doedd hwnna ddim rhaid rant, ond... Fi really ddim eisiau gael mynd i coffi. Fi wedi bod yn efo te yn ddiweddar. I'm more of a tea person. A fi'n slurpo hefyd. Fi wedi sylweddoli bod fi'n slurpo. Fi'n fath o berson slurpo. Sa eisiau bod yn slurpo. Dim ond ddiweddar fi actually dechrau hoffi te, ond coffi i fi bob tro. Coffi yw'r god tea.
Coffi, yw'r yn y go-to. coffi am yr egni mae'n roedd ti, neu coffi achos fel... Am y blas, am yr egni, am... Sa'n siŵr, just i fod yn cool. Ti'n gwybod fel fi'n yfed coffi. So fi'n cool. Mae pawb yn fod yfed coffi nawr, Griff, achos ti'n yfed coffi. Exactly. Ie. Bydd pobl yn trio bod fel fi, yfed coffi. Wel, sa'n gyd fi'n neud, really. Griff newydd mynd lawr star a gweiddiau ei deulu iddyn nhw fod yn dawel, chos ni'n trio recordio Rhaglen am star. A maen nhw dal yn siarad lawr llawr. Sa'n gwybod os ydych chi'n gallu clywed nhw o'r Rhaglen, ond fi'n gallu clywed nhw fan hyn. Maen nhw'n bod yn really annoying. Yr ffordd newydd o'r recordio. Ti'n gwybod, dyna beth mae teuluoedd yn neud gorau, mynd ar nerves ti. Yn enwedig yn ystod yr adeg ma. Ie. Os falle ti bod yn y prifysgol neu adre, Harry? Cwestiwn anodd. Dwi wedi rili mwynhau yr annibyniaeth o da fi yn y prifysgol. Yn enwedig y stafell hunan, gegin hunan, y lle a nes i gadw yn hunan, ti'n modd? Ac erbyn tua hanner ffordd trwy dachwedd, o'n i fel, dyma y lle dwi'n byw nawr, a oedd y mor weird, o'n i'n teimlo mor cyfforddus yn lle hollol dieithyn, ti'n modd? Ond yn gartref, mae da fi'n teulu a home comforts, sy'n rhaid prynu groceries and stuff. So, pros and cons i'r ddau. Ie, ond ar hyn o bryd mae gen i'r dau lle. Dau lle? So, yn amlwg allai ddim mynd nôl ymlaen, ond mae dal da fi'r annibyniaeth sydd da fi yn Caerdydd, ti'n modd? So ie, dwi'n credu mae'r ddau yn cael y pros a mae'r ddau yn cael y cons, ond sa'n siŵr allai ddewis y lle gorau. Ie, mae'n ddigon teg. Sawl pot Ie, nhw mae'n anodd. wedi cael ers bod yn y prifysgol? Fact, sa i di byth cael pot noodle. Beth? What? Fi ddim actually wedi chwaith. Fi byth ti cael pot noodle. Beth? A fi'n gwybod bod fi ddim yn student, ond byth ti cael un. Wow. Ges i pot noodle ar awyr unwaith, tra bod ni'n recordio'r Do, Rhaglen. fi'n cofio hwnna. Really? A ti'n newydd ddod nôl o'r Alban. Fi'n cofio hwn. A nes ti trio talu yn y siop gyda Scottish money, a oedd y pobl ddim yn credu ti bod ti actually'n cael defnyddio fe. Non-Scottish money? Be? Mae'n gyda nhw banknotes gwahanol i ni. No way. Ni'n gwybod bod Scottish money yn bodoli nes i fi fynd na. A mae dyn nhw stuff gwahanol nhw. Pam nag yw Cymru ddim yn cael banknotes Cymraeg? Oedd y gweithwyr yn y McCallus yn Llydfelen ddim yn meddwl bod Scottish money yn gallu cael ei ddefnyddio. Na, o'n i'n meddwl bod nhw ddim. Ond nes nhw gymryd e eventually. O nhw, chwarae teg yn nhw. So, dyna gyd sy'n bwysig. A nes i fwynhau fy pot noodle ar y awyr. Exactly. Na beth sy'n bwysig yn dweud. Fi wedi cael un o'r kind of pot noodle, ond yr super noodles. Dyna'n nes. Super noodles? Beth yw super noodles? Mae'n basically just yr un peth. Fel pot Just noodle. brand gwahanol. Fel chi'n gwybod, pob nos Iau am 8 o'r gloch, mae trigolion y Deyrnas Unedig yn sefyll allan o'i tai ac yn clepo gweithwyr gwasanaeth iechyd gwladol a gweithwyr hanfodol yr economi. Bechgyn, a chi mas, dydd o'r blaen i clepo? Wrth gwrs bod ni. Mae teimlad mor emosiynol yn sefyll allan yn y stryd neu allan o'r ffenestr yn clywed y claps ma. Mae jyst mor teimlad goosebumps. Mae mor special. Mae'n wych. Fi'n credu, mae pawb yn gweiddi, maen nhw'n wwpo a maen nhw'n taro drums ac mae dyn nhw offer ynnau a stuff. A mae'n dangos yr enthusiasm sydd â nhw. A pa mor ddiolchgar mae pobl i gweithwyr y gwasanaeth iechyd gwladol. A mae'n rhywbeth mor arloesol sydd â ni. Sym lot o wledydd a gwasanaeth iechyd gwladol. A ni mor lwcus i gael rhywbeth mor bwysig. Ydy, a'r ffaith bod fel wlad, bod ni wedi dod at ei gilydd fel cymuned yn rhywbeth mor allan ni ddweud, allan ni bod yn really proud ohono. Oherwydd bod 66,000 o bobl, dwi'n credu sydd
yn y Ddeyrnas Unedig, 66 miliwn bobl sy'n byw yn y Ddeyrnas Unedig, yn ddod at ei gilydd ac yn clapio gyda gilydd yn unison. A'r ffaith bod ni'n gwneud na, just mor special, dwi'n credu. Ie, mae'n wych. Fi'n credu, mae rhywbeth da sydd wedi dod o hyn, yn nghanol y tywyllwch yw bod cymdeithas, fel ti'n dweud, wedi dod at ei gilydd, yn dilyn y rheolau a helpu ei gilydd allan. Mae'n dangos y gorau mewn bobl, a fi'n credu bod lot o bobl yn dechrau ffeindio beth yw ei blaenoriaethau eto. Mae'n byd sydd wedi mynd yn ranedig iawn, ac falle yn canolbwyntio gormod ar ennill arian. Ie, cytuno mewn llwyr, genuine. Nes i mynd allan a neud bach o siop ar gyfer fy nan, sydd yn sal, so allu ddim adael i thi a be bynnag. Ond nes i ddim gweld mwy na falle 20 ceir ar y rhel. A mae hwnna'n 10 munud o'n hi. So mae bach o distance rhwng ni a ni nan, ond 20 car, lle bydde wastad yn gweld 100. A i fod yn honest, fi wedi mwynhau mynd am dro pob dydd. Fi wedi sicrhau bod fi wedi mynd am dro pob un diwrnod, a mae'n dda gweld pobl o bellter. So mae'n sari bod yn mynd yn agos i bobl. Mae'n dda gweld pobl a pobl yn gwenu, a pobl jyst yn ymddangos yn fwy neis ac yn fwy ymlaciedig. Mae'n cael bach mwy o gwsg. Ie. Pawb cael y cyfle nawr i catch lan yn dyn nhw, ar be mae nhw ddim weithiau yn cael yr amser wneud. So falle gorffen y cyfres ti bod yn gwylio neu'r llyfr, neu... Pa wedi ymddiddori yn ei diddordebau eto? A mae'n gwych gweld bod... poeni am stress gwaith. Ie. Wel, nid yw'n rhai sydd yn dal yn cael deadlines ar diwedd Ebrill, ond, I'm not sour. Ie, was oed gen i waith ar Google Classroom. Mae'r ffôn yn joio defnyddio'r Google Classroom yna. Braidd yn ormodol, os ti'n gofyn i fi. Ie. So felly, chi boys yn cael gwaith i wneud dros y spel yma o'r ysgol? Ydyn. Ie, mae'r llawn da'n gosod lot o waith. Mae Efan yn mynd i wneud gwers ar Zoom prynhawn yma. Ie, mae gen i wers Zoom gyda Mr Evans bioleg. So fi'n gobeithio bod hwnna'n mynd yn dda. Diolch. Na i roi review o'r wers ar Rhaglen. Ie, wrthnos nesaf yn ei gael review o y wers ar Zoom. Ydyn ni'n gwych. Mae'n o clas. Ie, mae lot yn dod mas hynna. Y ffordd, mae pobl yn cysylltu mewn ffordd newid, fel dyw cysylltu ar-lein ddim yr un peth a cysylltu mewn person. So fi nes yn colli pobl. Ond ar y llaw arall, mae'n bwysig i FaceTime y pobl yn aml, a ffordd mae technoleg wedi dod ymlaen yn y cyfnod yma, mae pobl wedi dysgu sydd wedi defnyddio pethau fel Zoom, fel ni'n cyflwyno raglen radio yn stafell gwely. Like, beth? Mae'n mor cool. Mae nain fi wedi dysgu sydd wedi defnyddio FaceTime, which o fi byth yn meddwl byddai'n digwydd, ond mae wedi, so... Mae'n bach o miracle. Ie. Mae'n mor special bod ni... just teimlad o'r cymuned na, bod ni gyd wedi dod at ei gilydd i trio... o'n i'n goroesi'r yr amseroedd dywyll yma, a bod ni gyd wedi dod at ei gilydd yn rhywbeth mor inspiring, dwi'n credu, yw'r gair. Felly ni wedi cyrraedd diwedd yr awr gyntaf ar Sesiwn Sul. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gyda ni am yr awr gyntaf, a os ydych chi wedi, yna mae gen i awr arall ar eich cyfer chi, felly gnewch yn siŵr bod chi'n aros yma ar GTFM. Ni'n mynd i fynd at y newyddion nawr, ond byddwn ni'n ôl wedyn gyda mwy ar eich cyfer chi. Gan gynnwys y gêm. Y gêm newydd. Ie, gêm gwahanol. Os ydych chi'n Sesiwn Sul OGs, byddwch chi'n cofio'r gêm yma. Ond os na, yna mae hwn yn mynd i fod yn gyffroes, achos mae'n wahanol i ddyn fi a Efan Blyfft yn neud, so... Hwna'n exciting iawn. Aroswch gyda ni. Gyffroes. Croeso nôl i'r ailawr ar Sesiwn Sul, ni dros hanner ffordd trwy. Amser yn hedfan. Mae dyn ni llwyth ar eich cyfer chi yn yr ailawr, llwyth o gemau, wel, 3 gêm, 3 ni'n mynd i chwarae fe, ie? Wel, 1 gêm tair gwaith. 1 gêm tair gwaith, a gallech chi chwarae gyda ni adre os chi. Ie, croeso chi gyd chwarae, a gallech chi... anfon eich sgôr i ni. Ie, gwnewch hynny. A hefyd, mae dyn ni llwyth o garddoriaeth ar eich cyfer chi, a llwyth o sgwrsio i ddod. Felly, aroswch gyda ni. Reit, mae'n amser am y gêm. Griff, mae'n ni'n neud y jingle. Mae'n ni'n canu'r jingle. Sra'n mynd?
Fi ddim hoffi sut mae'n mynd, so wedi Bum clywed bum Emily hir. ba-da-ba-bum, bum ba-da-bum, bum bum O, ie. ba-da-ba-bum. Bum, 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 ba-da-ba-dum, bum. O, dwi Now, wedi colli'r jingle fersiwn yma. homemade o jingle y game. O, dwi'n colli'r jingle. Ni'n mynd i chwarae hyn gêm, oedd Harry arfer chwarae. Harry, Ie, ni di so, dysgu ni'r gêm. wrth gwrs na i. So, efallai i'r pobl sydd wedi bod yn rhan ar y sioe am spel, nath fi a Lauren, ac actually, creu gêm yma o'r enw Gair y Can neu Eiriau Gwan. Felly, y pwynt y gêm yw bod bydd Efan heddiw, fel yr host with the most, yn falle di 4 rownd o fewn y rownd mae un llinell o gan a mae un llinell mae wedi greu lan. Felly mae rhaid i fi a Griff fel tîm dod ati i gweithio allan pa llinell mae Efan wedi creu lan a pa llinell yw'r llinell o'r gan. A fe bach yn complicated, ond wrth i ni cychwyn a bydd ni ffain. So ti eisiau fi dweud enw y gan a pwy mae gan yn gyntaf? Felly, os ni'n dechrau dweud y llinellau, heb Heb dweud pwy yw e. Ie, a wedyn bydd rhaid fi a Griff wedyn ffeindio allan pwy sy'n pa un o'r llinellau yw'r un o'r gan. Okay, so llinell gyntaf yw brwydro nawr am amser maith. A'r ail linell yw a'r brwydr hyn sy'n para am flynyddoedd maith. Ww. O, maen nhw'n debyg. Chys fi ail ddweud nhw? Ie, please. Ie, please. Brwydro nawr am amser maith. A'r brwydr hyn sy'n para am flynyddoedd maith. Dwi'n credu mae'r ail un yn swnio bach mwy fel gan. Dwi'n credu. O, fi'n mynd i anghytuno. Fi'n meddwl mae'r un cyntaf yw'r gan. Ie? Oce, Griff, Ie, fi'n meddwl. Ti wedi bod yn neud y sioe am spel mwyn i fi, so felly na trusto ti. Oce. Ydw i'n dod Ni ddim yn trusto fi. So ni'n mynd am ateb un? Y llinell gyntaf? Ie, os ti'n meddwl. Neu gallu ddau ni dweud ateb, a bydd e fel cystadleuaeth i weld pwy sy'n cael ei gywir. Oce. Ie? Oce, so fi'n dweud yr ateb cyntaf. A Harry'n dweud yr ail un, ie? Harry'n dweud yr ail un, oce. Ie. So chi eisiau fi dweud yr ateb, neu? Ie, gwant Ie. A'n sy'n dod o'r gan. Yr un sy'n dod o'r gan yr un gyntaf, fi'n credu. Oh, Yes. Lucas, Harry. Human. Gutted, right. Okay. Mae 3 round arall. It's fine. Well, yeah. Go on. Yr un nesaf yw chwilio am esgus i fod yn ddrwg. A'r ail linell yw chwilio am esgus i fod yn dda. Fi'n gwybod hyn. Fi actually'n gwybod yr ateb yma, achos fi'n gwybod pa gam yn dod. Chwilio am esgus i fod yn ddrwg. Chwilio i beth. Dwi'n meddwl... Ti'n gwybod y gan, Harry? Os... Na, dim clem. Ond os... Mae cyneuon Gymraeg bach mwy uplifting, dwi'n credu. Bach mwy positif na geiriau Saesneg. Felly, na i mynd am option 2 to. Fi actually'n gwybod mae hwn yw, mae'n dod o y gan signo gola gan Gwilym. Ti'n chwilio am esgus i fod yn ddrwg. Oh, no. Cywir. Oh, Felly, Griff 2, Harry dim. Oh, God. Number 1 Gwilym fan fan hyn. Sorry, Gwilym. Rydyn nesaf. Da ni gyd yn rhedeg fel rhyw lygod mawr. Ah. A un arall yw, da ni gyd am gerdded fel cathod y wawr. Gwybod hyn. Beth yw ateb? Ie, a fi. Ie. Beth chi'n dweud? Barod? Rhif. 1. Cywir. So bon a fi? Ie, oce. Love it. Mae'r un ôl a gen i, ond sa'n siŵr sef fi fod gwybod beth yw'r ateb cywir, ond na dweud enw i. Yn chwalu pob un hwyr, a wedyn yn codi gyda'r hael. Ww. Dwi'n credu bod Harry... Dwi'n gwybod hyn. Oce, beth yw e? Dwi'n credu'r ail option. Efe. Na i cytuno gyda Harry te. Yn codi gyda'r hael. Ie, fi'n cymryd bron yn gywir. Hey, so Griff wedi cael marc i llawn. A Harry wedi cael
2. Great. Da iawn. Re! Dwi'n adael efo 6 mis arall nawr. Felly, yn rownd diwethaf y quiz, nath Griff sgorio 4 a nath Harry sgorio 2. A nawr mae'n tro fi a Griff i gystadlu yn erbyn i'n gilydd. Felly, ydy Griff yn mynd i cael marc i llawn unwaith eto, neu ydw i'n gallu curo fe? Gawn ni weld, Na'r challenge. Right, boys, ti'n cofio rheolau? Iaha? Ydyn? Gwych, nawn ni ddechrau te. Felly, rhwng cyntaf, gair can y eiriau gwan. Y llinell cyntaf yw: dwy ti byth yn weld y tŷ a'r tŷ tu ôl i fi, neu ti yn dy gynefin a ti'n wrth dy fodd. Fi'n mynd i... Ni'n mynd am rhif 2. Ia, fi. Ie? Ie, ti'n siŵr? Ie? Final answer? Ie. Wyt ti'n sicr? Pendant. Ydw. OK. Da iawn, boys, ie, ateb cywir. Mae'r llinell ti yn dy gynefin a ti'n wrth dy fodd o gan gay band gan y bandana. Ie. O'n i'n gwybod bod fi'n gwybod o'n i ddim yn cofio ble oedd yn dod, ond ie nawr. Ar y dig, right, 1-all yw'r sgôr ar hyn o bryd. Felly, rownd 2. Y llinell cyntaf yw: mae pawb yn dysgu mewn amser, neu gall unrhyw ddysgu yr hyn am amser. Rhif 1, fi'n dweud. Rhif 1? Ie, fi'n mynd i'r rhif 1 hefyd. Ti'n siŵr? Ie. Ie. Cywir, da iawn. Mae llinell, mae pawb yn dysgu mewn amser o gan boddi breuddwydion gan Candelas. Mae Evan yn big Candelas fan. Fi yn hoffi Candelas. Felly neck and neck ar hyn o bryd, boys. Ie. Neck and neck. Mae'n ni'n cael ein gwahanu rhywsut. Ie. Felly, rownd 3. Y llinell cyntaf yw: teimlo gres dy gariad, neu, yr arall llinell yw: mae'r gres yn dy gorff yn gryf. Mae hyn yn anodd. Mae hyn bach yn... So, ti'n mynd i biar adrodd nhw, just in case? Ie, please. Y llinell cyntaf yw: teimlo gres dy gariad, a'r arall llinell yw: mae'r gres yn dy gorff yn gryf. Fi'n mynd i fynd am rhif 1. Ie? Gres yn dy gorff... Ond pan bydde rhywun yn canu, mae'r gres yn dy gorff yn gryf? Sa'n siŵr. You're hot. Wel, i fod yn dig, mae rhain mas o gyd-destun, so falle mewn gyd-destun, rwy'n i'n mwyn y synwyr. Ie. OK, fi'n mynd am ring gynta. Yr un gynta? Ti'n siŵr? Ie. Cywir. Mae... Teimlo gres dy gariad o gan Coedwig ar dan gan Bryn Fawn. Bryn Fawn yn canu, mae gres yn dy gorff yn gryf. Felly, rownd ola. Am y rownd ola, chi eisiau gwneud fel y cyntaf i ateb yn gywir sy'n ennill, fel bod ni ddim yn dod yn gyfartal, overall. Be yna i wneud, yw'r am y rownd yma, yw os pwy bynnag sy'n gallu enwi'r gan mae'r llinell yn dod. OK. Yn ennill. Iawn? Felly, y llinell yw: ti'n gweld dim byd. Dyna'r ateb cywir. Ond pwy sy'n ganu'r llinell na? Yn i'n cael unlimited guesses? Na, un guess. Can you get a clue, please? A dweud eto, ti'n gweld dim byd. Can you get a clue? Of course, right. Clue. Mae enw'r band sy'n ganu'r gan yn... Allet ti... sa'n siŵr. Enw'r band yw rhyw fath o ddinistyr sydd yn gallu digwydd. Tsunami. Griff! Mae'n cael llawn am yr ail tro. Mae Griff jyst yn maestro gyda caneuon Cymraeg. Ti wedi bod yn neud y sioe am y gwir. A pob gan just i mewn mewn. Just i stick on yn fy menydd. Bryd ni'n chwarae caneuon o'r Rhaglen, dwi ddim yn dod o'r system, mae'n dod o'r menydd Griff. Ydy, Sesiwn Seal, live from Griff's head. Basically. Falle. Gyfarchiadau, Griff. Nice one. Diolch yn fawr.
Gyda bod fi wedi cael Wel, ffil. Ie, llongyfarchiadau. Ti'n meddwl bod hwnna. Wythnos i heddiw, bydd ni gyd yn codi ac yn gobeithio bod Easter Bunny, beth yw Easter Bunny yn Gymraeg? Cynningen Pasg? Cynningen Pasg. Ie, Bunny Wedi- Pasg o'n i arfer dweud pan i fach. Bunny Pasg. Bunny Pasg. Bunny Pasg. Mae'n neis. Ie. Fi'n gobeithio bod y Bunny Pasg wedi bod i'n tai i gyd ac wedi gadael wyau siocled. A Mae'n gobeithio. bach o hunt i ni'n neud falle. Sa'n offi'r hunt, Neu ond mae croesi chwaer fi'n hoffi'r bysedd. hunt. Croesi bysedd. Croesi bysedd. Fi ddim yn Fi fel dueddol i... arfer yn neud hyn. Fel arfer wneud beth? Pub? So, fi fel arfer yn neud hunt yn ti cousins fi, achos maen nhw i gyd yn fel eitha bach. Ond bydde ddim yn gallu lenni. Gytun. O, na. Rhaid Ie, ti'n ti'n gweld yn Dwi'n dydi. meddwl bydd Pasg blwyddyn yma, Ie. falle bach mwy amlygiedig gan bod, tymod, mae pobl ddim mas allan yn prynu oiau Pasg. Ie, falle. Ond mae gen i fy oiau pasg i'n barod, fi'n prepared. So, Oes. Mae Griff ti'n meddwl, so, yeah, ti'n meddwl am hyn. Pasg. Ie, fi'n gwybod. Wel, actually, mam sy'n wedi. Cos nath i brynu nhw pan nhw ar special offer yn Tesco. Yeah, good shout. Ie, very prepared. Fi wastad yn cymryd ages i bwyta fy oiau pasg. Oh, ie. Efan yn cymryd fel blwyddyn i fwyta oiau pasg. Ydy? Ie. Fi'n bwyta nhw gyd ar fel disil pasg. Yn gormod i Falle fwyta mewn un tro. Be? Like, I don't know, like, o'n i arfer cael loads pryn i'n fach, loads o oiau pasg, achos o'n i, obviously, o'n i'n llai, ond nar fi ddim yn cael gymaint, a na maen nhw'n para llai o amser. Ond pryn o'n i'n fach, o'n nhw arfer para nes blwyddyn nesaf, o'n i'n cael un y mis. A wedyn, Waw. ie, Waw. o'n i'n hoffi Ti'n gormod cael o siocled. 12 o'i pasg pan ti'n fach? I don't know, Dyna beth ti'n newydd dweud, Evan. Na, falle ddim 12, sa'n siŵr. Wel, o'n i'n cael, like, o'n i'n cael ffew, a o'n i'n cael, like, falle 5 mawr. O'n i'n eitha lycus. A wedyn, o'n i'n cael fel lot o rai fach. Falle ni ddim cael un y mis, falle ni'n cael un fel pob 2 mis neu rhywbeth. Ond nhw'n para ages. Ie. Ond falle Ma- un, o'n i'n cadw am ages fel Snickers neu rhywbeth, o'n i ddim really eisiau. Falle yn cadw rhywun weitha am y ôl andro. O, Felly- so ni'n dechrau gyda'r un gweithio, fi'n meddwl. Wedyn mae rhywbeth i edrych mlaen i Ie. ar y diwedd. Nice. O wedyn mae bwyta siocled yn dod yn fwy o cho. Fi'n credu mae'r y siom mwyaf fi erioed wedi cael yw cwbl o flynyddoedd yn ôl ges i Ferrero Rocher Easter egg. A o'n i'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod y peth neisa erioed. A then such a letdown. O dde? Oedd, o'n i braidd yn gallu bita'r holl beth, achos oedd e just mor felus. Nes i bita'r holl beth, peidiwch â phoeni. Ond, dim ond just. O'n i wastad yn meddwl pryn i'n iau, bydde caramel Easter egg yn fel llawn caramel. O'n i'n gutted Ie. pryn nes i ffindio mas Ie. gyda ddim. O'n i'n meddwl hwnna o'r flan. Ond o'n i hefyd, blwyddyn diwetha ges i Reese's Easter egg, oedd hwnna'n neis. Reese's? Ie, O, fel y fel, peanut butter cut. Ie, oedd hwnna'n neis. Mae Griff yn caru Reese's. Ydw. Felly blwyddyn yma, boys. Gormod. Blwyddyn yma, beth yw'ch unrhyw traddiadau dych chi'n tueddol o wneud? Dim really, na. Fi'n fel arfer adre, fel gyda just teulu fi am y Pasg, so mae'n eitha weird blwyddyn yma anyway. Ond, na, dim byd really. Mynd o'n ti, Evan? Na, dim byd really. O'n i arfer yn mynd i'r capel pryn i'n iau. Falle na i Ie. gwylio fersiwn fel teledu'r capel, chos maen nhw'n neud hwnna, dyn nhw. Ie. Falle na i wylio hwnna. Nice. Ni ddim really neud lot. I guess mae Pasg fyna, wy'n ti cael y oiau Pasg a wedyn ti jyst yn mynd ymlaen gyda dy fywyd. Weithio bydd ni'n Ie. probably mynd i weld mam gi neu rhywbeth. Ond Ie. ni'n methu neud hwnna. Felly, Na, nawn ni ma' FaceTime o. Nawn ni recordio Rhaglen. Ie, union. Byddwn ni'n cael Easter special wythnos nesaf. Bydd rhaid, ie. Ie, Blwyddyn- bydd. A nhw'n ni fwyta o Pasg yn fyw ar yr awyr. Just 2 Os awr gen ti ar ôl. dy... Ie. Os gen ti dy o'i Pasg ti, Harry? Nid to, ond dwi'n siŵr y menyn oes Bys ti neu'n siŵr bod ti'n mynd i ôl un?
na i panic buy o. Nath dad hwyr bod digonedd yn Tesco bod yma. Gwneud amdano ti, Evan? Beth, sorry? Sgen ti o'i past ti eto? Nag oes. Wel, falle bod mam a dad wedi prynu nhw, ond sa'n i gweld nhw. So. Pawb mor underprepared. Fi wedi cael o'i past gers fel mis. Waw. Iwan dig, fain am fi o hwnna, hi oedd ti prynu nhw. Ond still. Felly, yn ystod y cyfnod yma o ansicrwydd a hunan ynysiaeth, mae llawer o bobl wedi troi at y we fel ffynhonnell o addysg. Bechgyn, ydych chi wedi gwneud unrhyw gwersi ar-lein neu rhywbeth? Ydw, ie. Mae'r unig ffordd ar hyn o'r bryd allai cyfathrebu dyn tutors yn y prifysgol yw naill ai trwy Google Hangouts sydd yn wych, neu Zoom sydd yn yr un mor, mae'n ffordd rili effeithiol o cadw'r lefel o cyfathrebu rhwng ni neu'r tutors a'r myfyrwyr yn afon uchel, sydd yn really, really good. Ond yn amlwg os mae'r Wi-Fi yn chwarae lan, mae'n tueddol o glitcho hanner ffordd trwy sgwrs pwysig a rhaid dechrau to, sydd bach yn annoying. Dyna'r downside. A fi'n credu bod Wi-Fi pawb yn chwarae lan yn ddiweddar achos bod jyst pawb yn defnyddio fe trwy amser. Ydy, ie. So beth yn yr ysgol, ys gennych chi rhyw fath o wefan neu ffordd o cyfathrebu da'r athrawon? Ni'n defnyddio Google Classroom eitha lot. So mae athrawon yn gallu gosod tasks i ni a ni'n gallu uploadio gwaith ni a anfon negeseuon at ni ofyn am help o stuff. So mae dal lot o gyfathrebu rhwng yr ysgol a ni. Oherwydd mae lot o pobl dwi'n credu nawr yn meddwl bod oherwydd does dim ysgol, mae'r gwyliau haf di ddechrau, sydd ddim efallai yw'r meddylfryd i cael ar hyn o bryd. Mae'n mis Mawrth, dwi'n bendant ddim yn gwyliau haf eto. Rofyn nhw bod... O na, mae'n mis Ebrill. Sorry. Oops. Rofyn nhw bod y don mis Mawrth o'n meddwl. Pobl yn meddwl bod cymdeithas mynd i gael ei rannu, achos, wel, blynyddoedd ysgol, mae'n mynd i fod y plant sy'n actually gweithio yn y cyfnod yma a gwella hun, a mae'n mynd i fod y plant sy'n ddim yn ei unrhyw beth, a mae'n mynd i fod gap mawr rhyngddyn nhw. Ydy, ie, dwi'n credu mae rhyw fath o danger yn hynna, yw bod bydd lot o pobl, y rhai sydd ddim efallai mor motivated yn neud gwaith a pobl eraill ac yn mwy motivated yn yr ysgol, yn enwedig dwi'n gwybod mae fy cyfnither i, mae'n casau neud gwaith, ond pan mae rhaid iddo yn yr ysgol, mae'n gwych a mae'n dwi'n credu cymryd hynna i ffwrdd o pobl ifanc yn gallu bod yn rhywbeth eitha wael. Newid. Beth yw Google Hangouts? Ydy clywed am Google Hangouts o'r blaen? Bach fel Zoom. Felly mae fe bach mwy... Mae Zoom yw'r un gorau dwi wedi cael, neu dwi wedi wneud ar hyn o bryd, ond mae Google Hangouts yn yr un peth â hwn, really, ond just gyda Google o'i flaen. A'r logo yn fawr. Nes i fi rhoi mam yn i gwrs biochemeg ar edX gan Harvard. Wow. Sick. A dda am ddim, a nath athro bioleg dweud wrth fi i wneud e. Felly, dylai fe fod yn ddiddorol. Nes i ddechrau dysgu Almaeneg ar fy ffôn ddoe. Oh, cool. Wow, chwarae teg. Sa'n gwybod lot. Fi'n gwybod taw diaman yw dyn. Beth yw'n sydd yn Sbaeneg? Ie, fi'n gwybod. Byddai'n neud mewn sawl iaith gwahanol yn y dyfodol agos. Gwych. Mae'n cael nice rhyngddo fe, Sesiwn Seal Sbaeneg. Mae'n cyfle ffrans. Ie, fi'n gwybod. Brynu neud hwnna. Bless. Anyway. Felly, o'n i jyst yn trafod yn ystod y gan diwetha bod mae'r amser yma mor effeithiol i catch lan ar y cyfres dych chi bod, neu dych chi moyn eisiau gwylio. Felly, boys, unrhyw awgrymiadau i'r gwrandawyr am beth i wylio?
Evan, cer di gynta. Dwi'n gwybod bod mae gyda ti good recommendations am raglenni a stuff. O, diolch Griff. Fi wedi bod yn gwylio Peaky Blinders yn ddiweddar. A mae e'n Nice. wych. Mae e'n mor dda. Fi wedi gwylio'r cyfres gynta. So wedi gweld yr ail un eto. Ond mae e'n mor dda. Byddwn ni'n argymell hynny. Yn wedig os... Dwi ddim i bawb, ond os ydych chi diddordeb mewn fatha hanes a... Hyd yn oed os dim diddordeb mewn hanes ydych chi, mae pawb sy'n gwylio fe yn dieddol o hoffi e. Dim yn un person fi'n gwybod sy'n gwylio fe sydd ddim yn hoffi e. Felly, mae e'n dda iawn. Fi hefyd wedi bod yn bingo Grey's Anatomy yn ddiweddar, yn fawr iawn. Fi hefyd wedi dechrau gwylio, o'n i eisiau gwylio rhywbeth bach mwy light-hearted, achos fi wedi bod yn gwylio Peaky Blinders a Grey's Anatomy, a mae nhw'n dwys iawn yn aml. Lot o fel marwholaeth a stuff. Felly o'n i eisiau gwylio bach o comedy fel Cymru'r Gwely a stuff. Felly nes i ddechrau The Community ar Netflix. Mae'r Community yn wych. Ie, ti gweld e? Ie, nid yr holl cyfres, ond dwi wedi weld bach o'r penodau. Ie, fi wedi gweld y 3 episode cynta, a fi wedi really mwynhau e. Fi'n mynd i... Fath o raglen na, fi'n mynd i fod yn eitha addicted i, fi'n credu. Fel Friends. Ie. Mae teimlad eitha tebyg o ran yr hiwmor. Ie, hiwmor o comedy. A fi'n credu mae'n bwysig yn y adeg yma. Ym ti, Harry, ti wedi bod yn gwylio unrhyw beth? Mae'r list yn endless, ond un peth dwi'n meddwl byddaf yn awgrymu yw cyfres o'r enw The Stranger, sydd ar hyn o bryd ar Netflix. Fi wedi clywed pethau da iawn am hwnna. Mae'r cyfres wedi cael ei addasu gan llyfr Harlan Coben, dwi'n credu. Ie. As cael Google, quick. Harlan Coben. Sydd yn nofel wych ar ben ei hun, ond mae'r cyfres ei hun yn... waw. O'n i just just yn gofyn am mwy ar ôl pob penod. Mae cyfres o 8 penod, dwi'n credu, so mae bach i wylio, ond mae'n wych. So, beth arall? Dwi wedi cael y cyfle nawr i ailwylio Doctor Who, sydd wastad yn bleser. O'n i'n siŵr sy'n mynd i ailwylio Doctor Who neu Torchwood, ond fi'n mynd i wylio Doctor Who fi'n credu. Nes i just gorffen ailwylio Torchwood. Really? Ie. Ti'n newid ysbryd? Okay. Fi'n mor excited nawr. Fi'n mynd i wylio Doctor Who. Mae gyda chi tebyg iawn mewn raglenni teledu i chi'ch dau. Dwi'n credu, ie. Ti wedi gwylio You? Nes i... Mae pawb wedi bod yn cynnig awgrymu gwylio You. Nes i wylio'r cyfres cyntaf. A o'n i bach fel... Dwi'n gweld pam oedd pobl yn mwynhau e, ond oedd e just... Oedd rhywbeth am y cyfres, o'n i just bach yn... Sa'n siŵr, o'n i just... Ddim yn hapus yn dod allan o'r cyfres. Ie, oedd e just bach yn odd i fi. Ie, mae'n odd. Ond fi'n mwynhau e, fi fel bod yna. Be ti'n meddwl am yr ail cyfres? Dwi'n gwybod mae lot o wahanol barn am y ddau. Ie, nes i mwynhau e. O'n i bach yn... Nes i wylio fe am yn fel wythnos neu rhywbeth. Chwarae teg? Nes i mwynhau e. Dwi'n peth gorau erioed. Mae'n very bubblegum, os ti'n gwybod beth i'n meddwl. Ie, definitely. Mae'n dda. Ti wedi gwylio You, Griff? Na, sa di gwylio You, a fi ddim yn bwriadu gwylio You i fod yn onest. Na? Sa'n siŵr am beth fi'n ei wylio. Fi'n gwybod fi eisiau gwylio. Mae gyda mam a dad box set cyfan o The West Wing lawr llawr. A mae gyda fi lot o ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth America. So fi moyn gwylio hwnna. Ond sa'n gwybod sut i chwarae DVDs. Fi'n mynd siŵr os ys DVD player gen i yn y tŷ. So fi'n mynd i angen mynd ar hunt am un. As mwyn trio gallu gwylio hwnna. So, croesi bysedd bod fi'n ffeindio yn rhywle. Fi eisiau gwylio The West Wing. Fi hefyd eisiau gwylio 24. Cos mae'n fod yn amazing. A mae loads o box sets lawr star fi eisiau gwylio. A fi hefyd eisiau gwylio loads o James Bond films, achos sa i wedi gwylio nhw mewn gymaint o amser. A o'n i'n edrych ymlaen i weld y ffilm James Bond nesaf, felly fi eisiau ailwylio lot. Beth yw No Time to Die yn do e? Ie. Dyna'n gan Billie Eilish. Ie, na fe. Ond, beth yw'r West Wing? Cyfres am Death Row, fe? Na, mae am arlywydd America a just staff i gyd meddwl. Fi'n mynd hollol siwr beth yw e, ond mae apparently fod yn really dda.
Ie, na wylio hwnna. Cool. Cool. Lot o Digon i wylio. agoriadau. Ie. Ie, digon i wylio. Digonedd i wylio. A os ni'n A ma' gwylio Dani- mwy, ni'n meddwl sy'n dda, nawn ni'n neud siŵr bod ni'n argymell eich chi fan hyn. A Sesiwn Sul. Ni'n awgrymu Sesiwn Sul. Mae'n Rhaglen mor dda, ie. Ie. Gwrandewch ar Sesiwn Sul. Wythnos nesaf bydd awgrymiadau rhaglenni radio. So, Ie. Ni di clywed? Ni di cyrraedd diwedd y rhaglen. Oh. mae wedi bod yn 2 awr hir yn dyfefan. Ie, fi di blino. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando ar y raglen. Ni yn sicr wedi mwynhau creu'r raglen. Diolch Harry am ddod nôl. Ni really di mwynhau cwmni ti. Diolch am cael fi nôl. Mae wedi bod yn bleser. Dwi'n gwybod, mae wastad yn fraint bod ar y sioe. Yn ewedig o dan... Ie, a fi'n gobeithio, nawn ni gael ti nôl eto cyn bod hir. Yn ewedig, pe bynnag chi eisiau fi, dwi'n neud dim anyway, so just gwalwad a bydd yma. Ie, mae'n dda cael bach o brofiad ar y rhaglen. Na, chi'ch da'n neud yn wych. Dwi wedi bod yn pob now and again pan dwi ddim yn neud waith yn wylio Doctor Who. Dwi'n tunio band ar y sioe a chi'n neud yn wych, boys, genuine. Diolch yn fawr iawn, Harry. Diolch am ddod nôl. Ond dwi'n siŵr na ni siarad yn gynt. Ie, nawn ni siarad cymryd hir. Ie. Diolch yn fawr iawn am rando, a bydd ni nôl di Sul nesa gyda'r Pasg. Mwynhewch eich Pasg. Hwyl fawr. Diolch, boys. Fawr.